Me lancé al vacío de sus ojos. Pero solo encontré un muro de indiferencia. Carolina. ¿Quién eres tú para mí? Murmuró Beatriz. Su voz un cuchillo que se clavaba en mi pecho. En ese instante, el mundo se desmoronó. Y yo, que había construido mi vida alrededor de ella. Sentí el peso de un amor que se evaporaba como la niebla en las costas de Santander. Recuerdo el día en que nos conocimos como si fuera ayer. Aunque han pasado años cargados de tormentas emocionales. Era un otoño lluvioso en Santander. La ciudad donde el mar Cantábrico besa las rocas con furia poética. Yo. Carolina. Una profesora de literatura de 27 años entonces. Caminaba por el paseo de Pereda. Absorta en mis pensamientos sobre poemas de Lorca que hablaban de pasiones prohibidas. Beatriz apareció como un rayo en mi rutina monótona, alta. Con su cabello negro cortado a la moda. Ojos marrones que parecían ocultar secretos ancestrales. Y una sonrisa que iluminaba incluso los días grises. Era arquitecta. Recién llegada de Madrid para restaurar un antiguo palacio en las afueras de la ciudad. Nuestros caminos se cruzaron en una cafetería. Donde el aroma a café se mezclaba con el salitre del mar. Ella pidió un cortado. Yo un té. Y en un tropiezo accidental. Mi libro cayó a sus pies. Disculpa. Dije. Ruborizándome. Ella lo recogió y leyó el título, Romancero gitano. Lorca. Un alma apasionada. Comentó con una ceja arqueada. Ese fue el inicio. Desde ese momento. Mi mente no dejaba de girar en torno a ella. Porque una mujer como Beatriz. Tan segura de sí misma. Tan imbuida en el mundo de líneas rectas y estructuras sólidas. ¿Me atraía tanto? En Santander. Donde las tradiciones católicas aún pesan como anclas. Sentir atracción por otra mujer era un secreto que guardaba bajo llave. Mi familia. Conservadora y arraigada en las costumbres norteñas. Jamás entendería. Pero Beatriz. Ella era diferente. En nuestras primeras conversaciones. Descubrí que había crecido en un barrio obrero de Barcelona. Luchando contra prejuicios por su orientación. La vida es como diseñar un edificio, hay que derribar muros para construir algo hermoso. Me dijo una noche. Mientras caminábamos por la playa de El Sardinero. Sus palabras resonaban en mi interior. Despertando un anhelo que había reprimido durante años. Nuestra amistad se tejió con hilos de confidencias. Yo le hablaba de mis alumnos. De cómo intentaba infundirles pasión por la literatura en un mundo digitalizado. Ella compartía sus bocetos. Explicándome cómo cada curva en un diseño representaba una emoción. Pero en mi corazón. Latía algo más. Cada mirada suya me hacía cuestionarme, ¿era posible que ella sintiera lo mismo? La duda me carcomía por dentro. Noches enteras las pasaba en vela. Imaginando escenarios donde confesaba mi amor. Solo para despertarme con el miedo al rechazo. Santander. Con sus fiestas patronales y sus procesiones. Me recordaba lo que estaba en juego, mi reputación. Mi trabajo. Mi familia. Pero el amor no entiende de barreras. Una tarde. En su estudio improvisado en un viejo caserón cerca del Palacio de la Magdalena. Todo cambió. Beatriz me mostró sus planos para la restauración. Mira. Carolina. Este arco representa la unión de dos mundos. Dijo.
señalando el dibujo. Nuestras manos se rozaron. Y el tiempo se detuvo. Levanté la vista. Y en sus ojos vi el reflejo de mi propio deseo. Beatriz. Yo. Te quiero. Balbuceé. Mi voz temblando como las olas en tormenta. Ella no retrocedió. En cambio, se acercó. Y en un susurro. Respondió, yo también. Desde el primer día. Ese beso. Casto pero cargado de promesas. Selló nuestro destino. Fue el comienzo de un amor clandestino. Dulce y prohibido. En una ciudad que nos observaba con ojos invisibles. Los meses siguientes fueron un torbellino de emociones. Nos veíamos a escondidas, paseos por la bahía al amanecer. Cenas en mi pequeño apartamento con vistas al mar. Donde compartíamos sueños y miedos. Beatriz me hablaba de su pasado, una relación fallida con una mujer en Madrid que la había dejado con el corazón hecho trizas. Juraba amarme. Pero me traicionó con mentiras. Confesaba. Y yo juraba en silencio que nunca le fallaría. Mi propia historia era más simple, amores heterosexuales vacíos. Que me habían dejado anhelando algo real. Con ella. Lo encontré. Pero el secreto pesaba. En el colegio donde enseñaba. Los rumores corrían como el viento norteño. Una colega. Envidiosa. Empezó a cuestionar mis amistades. Carolina. Cuida tu imagen. Me advirtió el director. Dentro de mí. Un conflicto rugía, ¿valía la pena arriesgar todo por este amor? Beatriz. Con su espíritu libre. Me empujaba a ser valiente. En España hemos avanzado. Pero en ciudades como Santander. Aún hay sombras. Decía. Planeábamos un futuro, mudarnos a Barcelona. Donde podíamos ser nosotras mismas. Pero la realidad nos acechaba. Mi madre. Devota católica. Comenzó a presionar por un novio. Hija. A tu edad. Deberías pensar en familia. Insistía. Cada mentira que le contaba me corroía el alma. ¿Cómo explicar que mi corazón latía por una mujer? La culpa me invadía en oleadas. Mezclada con la euforia de nuestros encuentros. Beatriz notaba mi tormento. Carolina. Si no estás lista. Lo entiendo. Me dijo una vez. Con voz quebrada. Pero yo la abrazaba. Susurrando promesas de eternidad. El primer gran conflicto surgió en una fiesta familiar. Mi prima. Casada con un hombre conservador. Me vio con Beatriz en un bar. Al día siguiente. El interrogatorio, ¿quién es esa amiga tuya? Parecéis muy unidas. Negué. Pero la semilla de la duda se plantó. Dentro de mí. Un monólogo interminable, ¿soy una cobarde por escondernos? ¿Merezco su amor si no lucho por él? Beatriz. Paciente. Me consolaba, el tiempo lo dirá. Pero el tiempo. Caprichoso. Trajo más tormentas. Un día. Beatriz me confesó un secreto que me dejó helada. Carolina. Antes de ti. Estuve comprometida con un hombre. Sus palabras me golpearon como un vendaval. ¿Por qué no me lo había dicho? Sentí una punzada de celos retroactivos. Pero peor aún.
De inseguridad. ¿Era yo solo un experimento? Ella explicó, fue por presión familiar. Pero nunca lo amé. Contigo es real. Creí en sus palabras. Pero la duda se instaló como una grieta en nuestra estructura. Noches de discusiones siguieron. Donde mi mente gritaba, ¿puedo confiar plenamente? El amor se tiñó de sombras. A pesar de todo, nuestro vínculo se fortalecía. Celebramos nuestro primer aniversario en una escapada a las montañas de Cantabria. ¿Dónde? Bajo las estrellas. Renovamos votos silenciosos. Te amo, Carolina. Más que a mis diseños. Murmuró. Yo. Con lágrimas. Respondí, eres mi musa. Mi todo. Pero al regresar, la realidad nos esperó con garras afiladas. Mi familia organizó una cena donde me presentaron a un buen partido. Un abogado local. Beatriz. Al enterarse, estalló, ¿vas a ir? ¿A fingir? La discusión escaló. No entiendes la presión. Grité. Y tú no entiendes el sacrificio. Replicó ella. Esa noche. Sola en mi cama. Mi mente era un caos, ¿estoy traicionando nuestro amor? ¿O protegiéndolo? La reconciliación vino con besos y promesas. Pero la grieta se ampliaba. Los años pasaban. Y nuestro amor, aunque profundo, navegaba en aguas turbulentas. Beatriz ascendía en su carrera, restaurando edificios históricos, mientras yo publicaba artículos sobre literatura femenina. Pero el secreto nos agotaba. En Santander, donde el flamenco se mezcla con las gaitas, nuestro amor era una danza prohibida. Amigas comunes empezaron a sospechar. Y los rumores en el colegio crecían. Carolina. ¿Estás bien? Pareces distante. Decían. Dentro de mí. El conflicto rugía, salir del armario y perderlo todo. ¿O seguir en la sombra? Beatriz propuso mudarnos. A Madrid. Donde nadie nos conoce. La idea me aterrorizaba y excitaba. Dejar mi vida aquí. Mi madre enfermó ligeramente. Y usé eso como excusa para posponer. Ella se frustró, siempre hay una excusa. La tensión crecía. Y en una noche de tormenta, explotó. Si no luchas por nosotras, quizás no merezcamos esto. Gritó. Lágrimas. Abrazos. Perdón. Pero el daño estaba hecho. Entonces llegó el accidente. Beatriz conducía de vuelta de un sitio de trabajo. Bajo la lluvia torrencial típica de Santander. Un camión patinó. Y el choque fue inevitable. Cuando me llamaron del hospital, mi mundo se derrumbó. Corrí a su lado, rezando a santos en los que apenas creía. Sobrevivió. Pero con amnesia selectiva. No recordaba nuestros 5 años juntos. ¿Quién eres? Me preguntó al despertar. Mi corazón se partió en 1000 pedazos. Los días siguientes fueron un infierno disfrazado de rutina hospitalaria. Beatriz yacía en la cama, con vendajes en la cabeza. Sus ojos marrones ahora vacíos de los recuerdos que habíamos tejido juntas. Yo, sentada a su lado,
Intentaba reconstruir nuestra historia con palabras temblorosas. Somos amantes. Beatriz. 5 años de amor en las sombras de Santander. Ella fruncía el ceño. Confundida. Lo siento. Carolina. Pero no recuerdo nada de eso. Cada palabra suya era una daga que profundizaba la herida en mi alma. ¿Cómo podía el destino ser tan cruel? Mi mente gritaba en silencio, ¿por qué yo? ¿Qué pecado cometí para merecer este borrón en nuestra pizarra? La familia de Beatriz llegó desde Barcelona. Ajenos a nuestra relación. Su madre. Una mujer estricta con acento catalán marcado. Me miró con suspicacia. Tú eres la amiga. ¿Verdad? Gracias por estar aquí. Amiga. Esa palabra me quemaba como ácido. Quería gritarles la verdad. Pero el miedo me paralizaba. Beatriz. En su confusión. Se aferraba a ellos. Buscando anclas en un mar de olvido. Yo quedaba al margen. Una sombra en el pasillo del hospital. Noches enteras las pasaba en vela. Reviviendo momentos, nuestro primer beso. Las risas en la playa. Las promesas bajo la luna. ¿Todo eso perdido? El dolor me consumía. Un fuego interno que no cesaba. Los médicos hablaban de amnesia postraumática. Posiblemente temporal. Dele tiempo. Decían. Pero el tiempo era mi enemigo. Cada visita. Intentaba refrescar su memoria con anécdotas. Recuerda el Palacio de la Magdalena. Donde nos besamos por primera vez. Ella negaba con la cabeza. Frustrada. Intento. Pero es como un sueño borroso. Su frustración se convertía en la mía. Multiplicada. Dentro de mí. Un torbellino, insisto y la presiono. ¿O me alejo para no herirla? La decisión me torturaba. Beatriz empezaba a reconstruir su vida sin mí. Hablando de volver a la arquitectura. De proyectos pendientes. Yo. Invisible en su nuevo mundo. Un día. Su ex prometido apareció. Sí. El hombre del que me había hablado años atrás. Lo vi entrar en la habitación. Con flores en mano. Y mi estómago se revolvió. Beatriz. Vine en cuanto supe. Dijo con voz melosa. Ella. Confundida pero agradecida. Lo dejó quedarse. Yo. Desde la puerta. Sentí la traición como un puñetazo. Traición. Ella no recordaba. ¿Pero él sí sabía de nosotras? No. Pero su presencia era una invasión. Mi mente bullía, ¿lucho por ella? ¿O acepto que el pasado se ha evaporado? Lágrimas contenidas. Salí del hospital. Caminando por las calles empedradas de Santander. Donde cada esquina evocaba un recuerdo. En casa. El silencio era ensordecedor. Miraba fotos nuestras. Ocultas en un cajón. Y el llanto me invadía. ¿Cómo seguir sin ella? Mi trabajo sufría, mis clases eran mecánicas. Sin la pasión de antes. Alumnos notaban, señorita Carolina. ¿Está bien? Mentía. Como siempre. Pero ahora la mentira era a mí misma. Beatriz me llamó una vez, Carolina. Los médicos dicen que éramos cercanas.
¿Quieres contarme más? Mi corazón latió fuerte. Fui. Y en esa conversación derramé mi alma. Te amaba, Beatriz. Eras mi todo. Ella escuchaba, conmovida pero distante. Suena hermoso. Pero no lo siento. Esas palabras me destrozaron. El conflicto se intensificó cuando su familia descubrió pistas. Encontraron una carta mía en sus pertenencias. Esto es inapropiado, dijo su madre, confrontándome. Beatriz necesita recuperarse. No confusiones. Confusiones. Nuestro amor reducido a eso. Quería defenderme. Gritar que era real. Pero el escándalo en Santander sería devastador. Mi propia familia. Al oler problemas. Presionó, hija. Aléjate de esa gente. Dentro de mí. La batalla, renuncio a ella por paz. ¿O lucho? ¿Arriesgando todo? Beatriz. En su recuperación. Empezó a salir con su ex. Lo vi en una cafetería. Riendo con él. Celos me consumieron. Un veneno que envenenaba mis pensamientos. ¿Por qué él? Porque era normal. La sociedad española. A pesar de avances. Aún juzgaba en rincones como este. Confronté a Beatriz en privado, no puedes olvidar lo nuestro. Ella. Molesta, no recuerdo. Carolina. Deja de presionarme. Nuestra primera pelea post-accidente. Cargada de lágrimas. Me fui. Sintiendo que la perdía para siempre. Pero el amor no se rinde fácilmente. Empecé a escribirle cartas anónimas. Recordando momentos sin revelar mi identidad. Recuerda la noche en el Sardinero. Donde las olas susurraban secretos. Ella las leía. Intrigada. Alguien me conoce bien. Me dijo. Mi estrategia era desesperada. Pero nacida del dolor. Dentro de mí. ¿Dudas, estoy manipulando? ¿O salvando lo nuestro? Un secreto mayor salió a la luz. Descubrí que Beatriz. Antes del accidente. Había planeado romper conmigo. Encontré un borrador de email en su ordenador. Que accedí en un momento de debilidad. Carolina. Tu indecisión me agota. Quizás sea mejor separarnos. El shock me dejó sin aliento. Todo era una ilusión. Lágrimas. Rabia. Me amaba de verdad. Confrontarla sería revelar mi intrusión. El dilema me torturaba, ¿guardo el secreto y sufro en silencio? ¿O lo uso para forzar la verdad? La culpa me carcomía. En mis clases. Enseñando a García Márquez. Reflexionaba sobre amores imposibles. Mis alumnos. Inocentes. No sabían el torbellino en mi pecho. Beatriz mejoraba. Pero nuestra conexión se desvanecía. En una visita. Me dijo, Carolina. Aprecio tu amistad. Pero necesito espacio. Amistad. La palabra me apuñalaba. Acepté. Pero por dentro. Gritaba. El punto de quiebre llegó en una fiesta en el Palacio de la Magdalena. Beatriz asistió con su ex. Y yo.
Invitada por trabajo. Los vi. Celos. Dolor. Todo explotó. Me acerqué, Beatriz. Por favor. Recuerda. Él intervino, déjala en paz. La escena fue humillante. Huí. Llorando bajo la lluvia. En casa. Contemplé el suicidio emocional, cortar todo contacto. Pero el amor persistía. Meses después. Un milagro, fragmentos de memoria regresaron. Beatriz me llamó, soñé contigo. Carolina. Éramos felices. Mi corazón revivió. Fui a verla. Y en esa charla. Derramamos verdades. Tenía dudas antes del accidente. Admitió. Tu secreto nos mataba. Lágrimas compartidas. ¿Podíamos reconstruir? Pero su familia se opuso. Esto no es sano. Dijeron. Presión. Amenazas. Beatriz vacilaba. Yo. Decidida, elige. Beatriz. El drama culminaba. Dentro de mí. Resignación, ¿vale la pena? La elección de Beatriz me dejó en un limbo emocional más profundo que el abismo del Cantábrico. Necesito tiempo. Carolina. Dijo. Su voz un eco de incertidumbre que reverberaba en mi alma. Tiempo. Esa palabra se convertía en mi verdugo. Prolongando la agonía de un amor suspendido entre el recuerdo y el olvido. Cada día sin ella era una batalla interna, insisto y arriesgo alejarla más. ¿O me retiro? ¿Sacrificando mi corazón en el altar de su recuperación? Santander. Con sus vientos caprichosos. Parecía burlarse de mi tormento. Carrying whispers of our past love stroke the streets. Descubrí más secretos en mi búsqueda desesperada por respuestas. Revisando viejos mensajes. Encontré que Beatriz había confidenciado a una amiga sobre sus dudas. Carolina me ama. Pero su cobardía me asfixia. Leer eso fue como un latigazo en el alma. ¿Cobardía? Sí. Lo admito. Pero nacida del miedo a perderlo todo en una sociedad que, pese a leyes progresistas, aún alberga prejuicios en sus rincones norteños. Mi mente se llenaba de reproches, ¿por qué no fui más valiente? ¿Merezco este castigo divino? La culpa me devoraba, convirtiendo noches en vigilias de autoflagelación. Intenté reconstruir mi vida. Volví a las clases con renovado vigor. Pero era una fachada. Dentro. Un vacío inmenso. Amigas intentaban consolarme, Carolina. Hay más peces en el mar. Pero no me comprendían que Beatriz era mi océano entero. En una procesión de Semana Santa. Rodeada de capirotes y saetas. Sentí la hipocresía, yo. Ocultando mi pecado de amor. ¿Era pecado? No. Pero la sociedad lo pintaba así. Un sacerdote amigo me aconsejó, busca paz en la fe. Pero mi fe estaba en ella. Beatriz. Meanwhile. Se acercaba más a su ex. Los vi en el mercado. Comprando mariscos frescos. Riendo como si el pasado no existiera. Celos me consumieron. Un fuego que quemaba racionalidad. Confronté a su ex en privado, ella era mía. Él rió, ¿era? Ahora es libre. Su arrogancia me enfureció.
Pero peor fue la duda, tenía razón. Beatriz me evadía. Enviando mensajes ambiguos, pienso en ti. Juego cruel o genuina confusión. Un alto en la tormenta vino cuando Beatriz recuperó más recuerdos. Me invitó a su estudio. Carolina. Recordé nuestro aniversario en las montañas. Lágrimas en sus ojos. Abrazos tentatively. Pero luego. La bomba, también recordé mis dudas. Tu secreto nos destruía. La verdad salió, su plan de romper. Me mentiste. Grité. Ella, no mentí. Dudaba. Discusión épica. Llena de acusaciones. Tu amnesia borró mi dolor. Repliqué. Salí furiosa. Pero herida. El conflicto familiar escaló. Mi madre descubrió todo por rumores. Hija. Esto es una abominación. Gritó. Desheredada emocionalmente. Lágrimas. Súplicas. Mamá. Es amor. Ella, no en mi casa. Aislada. Mi mente gritaba, ¿pierdo a mi familia por un amor incierto? Beatriz enfrentaba lo mismo, su madre amenazaba con cortarle apoyo. En medio del caos. Un aliado inesperado, una amiga común. Lesbiana declarada. Nos aconsejó. Luchen juntas. Pero Beatriz vacilaba. Carolina. Quizás sea mejor separarnos. Esas palabras me partieron. ¿Todo para nada? ¿Noche de insomnio, acepto la derrota? ¿O fuerzo el destino? Decidí confrontar a su familia. Fui a Barcelona. Un viaje impulsivo. Señora. Amo a su hija. Escándalo. Fuera de aquí. Beatriz. Presente. Defendió mamá. Es mi vida. Momento pivotal. Regresamos a Santander. Unidas temporalmente contra el mundo. Pero la traición vino de dentro. Descubrí que Beatriz había besado a su ex durante su amnesia. Fue confusión. Juró. Rabia ciega, confusión. Me destrozaste. Lágrimas. Gritos. Perdóname. Suplicó. Mi dilema, ¿perdono y reconstruyo? ¿O termino? ¿Preservando dignidad? El perdón no vino fácil. Meses de terapia individual. Donde desentrañé mis miedos. Carolina. Tu amor es válido. Dijo la terapeuta. Lentamente. Sané. Beatriz hizo lo mismo. Nos encontramos en la playa de El Sardinero. Donde todo comenzó. Quiero intentarlo. Dijo. Dudé, confío de nuevo. Un alto trago, Beatriz anunció un proyecto en Madrid. ¿Vienes conmigo? La decisión de mi vida, dejar Santander. Mi trabajo. Familia. Dentro. Tormenta, ¿arriesgo todo? Acepté. Pero con condiciones, honestidad total. El traslado fue caótico. En Madrid. Libertad. Pero sombras del pasado. Rumores de Santander nos seguían. Mi familia cortó contacto. ¿Dolor agudo valió la pena? Beatriz y yo reconstruíamos. Pero grietas persistían.
Un día. Una carta de mi madre, hija. Te extraño. Reconciliación tentativa. Beatriz enfrentó a su ex, se acabó. Cierre. Pero el verdadero alto trago vino cuando Beatriz recuperó toda la memoria. Carolina. Recordé todo, el amor. Las dudas. El accidente. Lágrimas. Te amo. Pese a todo. Nuestro vínculo. Forjado en fuego. Se fortalecía. Sin embargo, un secreto mío salió, había considerado dejarla durante su amnesia. Por tu bien. Expliqué. Ella. Herida, sin consultarme. Nueva crisis. ¿Sobrevivimos? En una noche madrileña. Bajo las luces de Gran Vía. Confesamos todo. Somos imperfectas. Pero juntas. Dijo. Perdón mutuo. El amor renacía. Más profundo. Pero el destino probaba una vez más. Beatriz recibió oferta en Estados Unidos. ¿Nos vamos? Dilema, ¿dejo España por ella? Mi carrera. Raíces. Dentro. Agonía, ¿sacrifico más? Decidí no. Quédate. Beatriz. Nuestro amor no necesita fronteras. Lágrimas de despedida. Fin. No. Ella rechazó la oferta. Tú eres mi hogar. Compromiso real. En Santander de visita. Reconciliación familiar. Mi madre, si te hace feliz. Aceptación. Nuestro amor. Marcado por cicatrices. Florecía. En la bahía. Juramos eternidad. Pero la vida es impredecible. Un diagnóstico, Beatriz tenía secuelas del accidente. Posiblemente crónicas. Miedo, ¿la pierdo de nuevo? Luchamos juntas. Amor verdadero. El diagnóstico cayó como un rayo en cielo despejado, intensificando el torbellino emocional que ya nos envolvía. Posibles episodios de amnesia recurrente. Dijo el médico. Su voz clínica contrastando con el caos en mi pecho. Beatriz. A mi lado. Apretó mi mano. Pero sus ojos revelaban terror. Yo. Carolina. Sentí el mundo tambalearse de nuevo. ¿Cuántas veces más podría soportar esto? Mi mente gritaba en pánico, ¿y si la pierdo para siempre esta vez? El amor. Que habíamos reconstruido con tanto esfuerzo. Ahora pendía de un hilo frágil. Amenazado por la incertidumbre médica. En ese momento. El peso de nuestras decisiones pasadas se multiplicaba, convirtiendo cada recuerdo en una espina clavada en el corazón. Regresamos a nuestro apartamento en Madrid. Un refugio que ahora parecía una cárcel de miedos. Beatriz se derrumbó en el sofá, sollozando. Carolina. ¿Qué si olvido todo otra vez? Nuestro amor. ¿Nuestras luchas? La abracé. Pero por dentro. Mi propio llanto interno ahogaba cualquier consuelo. ¿Cómo ser fuerte para ella cuando yo misma me desmoronaba? Noches de vigilia seguían, donde mi mente repasaba escenarios catastróficos, despertarla un día y ver de nuevo esa mirada vacía. Ajena. La culpa resurgía, ¿fue mi indecisión inicial lo que nos llevó a esto? ¿Merezco esta prueba?
La familia de Beatriz. Al enterarse, insistió en que volviera a Barcelona. Allí te cuidaremos mejor, dijo su madre, con tono acusador hacia mí. Sentí la traición en sus palabras. ¿No era yo suficiente? Confronté, soy su pareja. Escándalo telefónico. Beatriz defendió, Carolina es mi vida. Pero la semilla de duda se plantó dentro de mí. Furia y dolor, ¿por qué siempre obstáculos? ¿No hemos sufrido bastante? Mi propia familia. En Santander. Ofreció refugio. Vuelve a casa. Hija. Tentador. Pero significaba separarme de ella. Dilema atroz, ¿abandono a Beatriz en su vulnerabilidad? ¿O me quedo arriesgando aislamiento? Elegí quedarme. Pero el costo emocional era inmenso. Llamadas diarias a mi madre. Llenas de lágrimas, mamá. La amo tanto. Ella. Suavizándose, entonces lucha. Beatriz empezó tratamientos. Sesiones de terapia cognitiva. Yo la acompañaba. Fingiendo optimismo. Pero en solitario. El pánico me invadía. ¿Y si no funciona? Pensaba. Un día. Durante una crisis. Beatriz olvidó temporalmente mi nombre. Disculpa. ¿Quién eres? El horror me paralizó. Lágrimas, soy Carolina. Tu amor. Recuperó rápido. Pero el daño estaba hecho. Mi confianza se resquebrajaba. Un secreto oscuro salió. Beatriz había ocultado síntomas previos al accidente. No quería preocuparte. Confesó. ¿Rabia ocultarme? Somos un equipo. Discusión feroz, tu silencio nos pone en riesgo. Ella tenía miedo. Perdón vino. Pero con cicatrices profundas. Amigas nos apoyaban. Pero envidia sutil, sois tan fuertes. ¿Fuertes? Era una máscara. Dentro. Fragilidad. En una cena. Una amiga sugirió, quizás separaros temporalmente. Idea tentadora en momentos bajos. Pero rechazada. ¿Traicionar nuestro voto? El clímax emocional llegó en un viaje de regreso a Santander. Caminando por la playa. Beatriz tuvo un episodio. Carolina. ¿Dónde estamos? Pánico. La calmé. Pero en mi interior. Colapso, ¿esto es nuestra vida ahora? Lágrimas compartidas bajo la luna. Te amo. Pese a todo. Susurró. Respuesta, yo más. Pero duele. Decisión difícil, ¿continuamos o nos separamos por su bien? Discutimos noches enteras. Beatriz. Quizás sin mí. Te recuperes mejor. Ella, no. Tú eres mi ancla. Pero dudas persistían. Un aliado, un grupo de apoyo LGBT en Madrid. Historias similares nos inspiraron. El amor vence. Decían. Lentamente. Esperanza. Pero traición inesperada, su ex contactó. Ofreciendo ayuda. Puedo cuidarla. Celos renovados. Confronté a Beatriz, ¿lo consideras? Negó. Pero vi vacilación. Dolor agudo, ¿aún siente algo por él?
Confesión, en la amnesia. Me reconfortó. Puñalada. Más que yo. Gritos. Lágrimas. Perdóname. Dilema, ¿perdono otra vez? Sí. Pero con límites. Terapia de pareja. Desentrañamos capas, mis miedos. Sus inseguridades. Progreso lento. Pero real. Un alto, Beatriz propuso matrimonio. En España podemos. Emoción. Pero miedo con su condición. Acepté. Lágrimas de alegría mezcladas con terror. Preparativos en Santander. Reconciliación familiar. Mi madre, os bendigo. Su familia. Renuente. Asistió. Boda íntima en la bahía. Votos, en salud y enfermedad. Pero esa noche. Episodio. Carolina. ¿Quién soy? Pánico nupcial. Calmada. Pero sombra sobre la alegría. Vida casada, altibajos. Beatriz mejoraba con medicación. Yo. Publicando un libro sobre amores prohibidos. Canalizando dolor. Pero el destino golpeó, recaída grave. Hospitalizada. Días de agonía, ¿la pierdo? Rezos. Promesas. Recuperó. Pero frágil. Decisión, mudarnos a Santander. Cerca de familia. Apoyo mutuo. Allí. En la ciudad de nuestros inicios. Renacimos. Beatriz diseñaba con limitaciones. Yo enseñaba. Amor profundo. Forjado en fuego. Un día. Completo recuerdo. Carolina. Lo siento todo. Abrazo eterno. Nuestro amor. Humano e imperfecto. Triunfaba. En las costas de Santander. Encontramos paz. Pero la vida continúa. Un hijo adoptivo en planes. Futuro incierto. Pero juntos. El dolor nos hizo más fuertes. Amor verdadero perdura. La adopción se convirtió en el faro que iluminaba nuestro horizonte nublado. Pero también en la fuente de un torbellino emocional que amenazaba con engullirnos por completo. Un niño nos completaría. Dijo Beatriz. Sus ojos brillando con una esperanza que contrastaba con la fragilidad de su salud. Yo. Carolina. Asentí externamente. Pero por dentro. Un huracán de dudas me azotaba. ¿Estamos listas? Con su condición. ¿Puedo ser madre sin temer el colapso? Cada pensamiento era un latigazo de culpa y miedo. Recordándome que nuestro amor, aunque resiliente, llevaba las marcas de batallas pasadas. Santander. Con sus olas eternas. Parecía eco de mi alma en perpetua tormenta. El proceso comenzó con entrevistas. Donde debíamos exponer nuestra vida. Somos una pareja estable. Afirmamos. Pero los funcionarios, con miradas escrutadoras, desenterraban fantasmas. ¿Y su amnesia? Señora Beatriz. Explicaciones. Documentos médicos. Dentro de mí. Pánico, ¿nos rechazarán por ser lesbianas en un sistema aún conservador? Noches de insomnio, ¿arriesgo el corazón de un niño en nuestra inestabilidad? Familia intervino.
Mi madre, ahora aliada, es hermoso. Pero pensadlo bien. La de Beatriz. Opositora con su salud. Es egoísta. Confrontaciones familiares, gritos. Lágrimas. Queremos una familia. Defendí. Beatriz quebró, quizás tengan razón. Dilema atroz, persisto o cedo. ¿Protegiéndola? Un secreto salió, Beatriz había contactado a su ex por consejo sobre paternidad. Solo amistad. Juró. Traición renovada, ¿por qué él? Rabia, me humillas. Discusión cataclísmica necesitaba perspectiva. ¿Mi mente nunca acabará esto? Perdón vino. Pero herido. Terapia intensiva. Desnudamos almas, mis inseguridades maternales. Sus miedos de fallar. Progreso. Pero lento. Aprobación llegó. Milagro. Elegimos a un niño de 5 años. Huérfano. Mateo. Con ojos curiosos. Llegada emotiva a abrazos. Lágrimas. Pero realidad golpeó, Beatriz tuvo episodio frente a él. Mamá Carolina. ¿Qué le pasa a mamá Beatriz? Pánico infantil. Calmamos. Pero mi corazón sangraba, ¿le hacemos daño? Adaptación tortuosa. Mateo preguntaba por papá. Explicaciones, somos 2 mamás. Escuela en Santander, bullying sutil. Tu familia es rara. Mateo lloraba. Mi furia interna porque el mundo es cruel. Protección feroz. Beatriz empeoraba. Episodios frecuentes. Carolina. No puedo más. Confesión, quizás debí aceptar la oferta en Estados Unidos. Sola. Puñal, ¿me dejas? Lágrimas, por vuestro bien. Dilema supremo, lucho o libero. Elegí luchar. Tratamientos experimentales en Madrid. Viajes. Estrés. Mateo confundido, mamá Beatriz se va. Mentiras piadosas. Pero culpa devoradora. Clímax, durante un episodio grave. Beatriz olvidó a Mateo. ¿Quién es este niño? Terror. Hospital. Días de agonía, fin de familia. Recuperó. Pero decisión, terapia familiar. Unión fortalecida. Mateo se adaptaba. Convirtiéndose en nuestro pegamento. Os quiero. Mamás. Corazón derretido. Pero sombra, rumor de Santander. Ex de Beatriz esparcía chismes. Ella no es apta. Amenaza legal. Pánico. Confrontación, déjanos en paz. Él solo preocupó. Mentira. Alianza con su familia. Batalla emocional, audiencias. Testimonios. Nuestra familia es amor. Declaré. Lágrimas en corte. Victoria, custodia confirmada. Alivio. Pero exhaustión. En casa. Beatriz, gracias por no rendirte. Abrazo eterno. Vida normalizaba. Beatriz estabilizaba con nuevo tratamiento. Yo. Escribiendo memorias. Un día. Mateo, mamá. ¿Por qué os besáis?
Explicación tierna. Aceptación infantil. Nuestro amor. Probado al límite. Resplandecía. En la playa de Santander. Con Mateo jugando. Paz. Conclusión: amor humano triunfa sobre adversidad. Cicatrices nos hacen bellas.